Lairan kuning. Oke, selamat malam guys. Jangan lupa madiang iki. Lagi berpetualang di alam liar. Yang penting madiang. Nah, ikan lele. Ya, ini. Ikan lele. Wah, oke. Ikan lele. Segone nanas. Wah, segone nanas. Menune ngene suwe enak ndak umum jare. Pol pokoknya. Lanjut Komplit tuh. Nikmat pokoknya. Oke, selamat makan dulur-dulur. Kita cuman bisa bagi postingannya ya, nggak bisa bagi makanannya. Terlalu jauh kayaknya nih. Oke, selamat malam. Terima kasih.